jannata changdrabi matungda dosto makal koding makki nungaiba harauba afamba loin Allah na pangan bigani mafam diyaw kharkanda kanago amabu makofok chikroi anu shauraroi lok sukuraroi nabdin jutararoi pura naujawan phul naujawan dunia gi pakhang uthana kanba pangaldu haiba jannat ki pakhang amana kallaga loina pakhang oi laigani nupi koding leisabi goina laigani mayung panhan gani jannata sargata leinahan gani leimin nagani amakal leisabi gon gani pakhang gon gani amak thana makoi hanubi oroi adu mana matam chupagi nungai bhaibdo phangani adui matukda khuda wan quddus ai koi na koi taibam kono ku sembiri ba Allah ma maha ku su tai re koi na ku phangan bigani adu man nungai yai baba mayam adu ai koi khuding ma taibam dalari mi khuding ma Allah na phangan bisunu madu phangnaba gi damta shart ori be iman se masisu mi kum khuding ma khuda wan quddus bibi boisunu adu nai koi khuding ma na iman se nama amasung masigi darkar ba thabak khuding paikhat paibase aigi law inkhon sianabadagi prami nga sianabadagi loinamakdagi henba amani ana khallaga ai khoi hanadagi henna inshallah isagi su iman sianaba